ho. Eh, sarpi. Chevar thapre ma nang ta. Sodak chinine ma. La nephan nanglang ra titi ri. An apirthe adang kethe, langthai avedetlo ma, la ne mahangdetlo ma. Ne mek bo, ne piso bo. Nangphan le nanglangle te, komat aphansi langji lang mati. Nang ke sarpimar ong nang arje langno ongji kali, sarpimar ong bolot ong. Lasi ne ke akaprek apirthe ke langtungte pinlo. La ne sai klemlong nang chepanangdun rok titi ri de. Ha nang sai le chelang damot. Tha lang ti sarpi ho. To, hala langso le nangdangpi klok ra bano ho. Langso jundetsi, nahok ta dam sitame dampo. Sarpi Junilele la kok ele jo. Adung dunpo, pini dun dunpo. Langso vanpi tha jo pulipo. Apiso aphan chehangpo. Anke neke sa kejoi pen jundun longle pu neke la ho. Ningit kok. Laso arleng vangli jo. Ahi damde alam nangthan taplipo ke. Arlo vang tame ma? Vang tame tema. Arlo nanglut-tang chok aphi le. Neli ke vangvelo pulo. Amat nangliphan nangtheklo amat. Nanglut choklo jo, nangli ning ori de. Ning ke oi-e, sita ladak ke hem asor adim le ma ko, nang ta chinilo ke. Hem asor adim? Kopusi nang ne adim along kangnidet hailo. Get out! Hem asor adim ha, pamu pen nangli nangthan det laka. Thanpo puta, ajahak atum ke ahemphu ini noi pupe ta, ini phititi ke. Nangliphan le nangkipu kali het de anta, nangli ning oi-ri. O, chenam ta, langso junji mene. Sarpi, jo, kangteng aphan langso vanpi tha, junji mene. Choklo, chepasiksak nanglo ho. Neli ke junji bon pusi kehang-iklo anta. Ho, sa pute ho. O, junjilo tang ho sarpi, ponthudet noi, dah, dah, dah. Ai tema, patai hini kenangsot bon si, choklo kangdetlo. Hut, hut, tiga. Neli ke nangli junjilo pu amat paponthudetlo. Junje tema, ajahak atum along ke chodengdun phitphe pulote, pipedet atum ta dokok titi le. Kedam kedam-iklo ho. Nangliphan nangpu kalidet anta, nangning oi-ri. Oi-e, oi-e, neliphan le nangkipu kalidet le. Bas, nening jangje ong hini ho. Ini si ne sak jun dam pu kedam. Oi, batai hini ke nephan nangsot tame mati. Batai isivet ke ne ta choklo pu nangkoklo. Lang, phuji nang ta. Ne nangting ne ne. Vang si reng oi ho. Kopulo neke ho, nangdundelo pu ajatlo, neke nangdun silet ong ho. Nangdunde le kemepo. Tangka si keponji pu alam do, ha bek. Mo laso tangka bang nangchidun jok pute nangchelong thekji ma. Nangdun nangdunde si nanglangji. Nangdundelo neke, nangdun silet ong ho. O ne dak ne neng along damrai lang jo. Dunji pusi kipu lata. Ho, la bag orlok tha ho. Ai, ante nangtum dam mo he, ne nangdunde tera choklo ke, selet ong ho. Ason nangpa-ong no re, rino nang ta. La bag lang pame. Selet meme ong la ho. O, pusi nangtekang loklo ne ke jo. Ba, laso sarpi kopisi vangderlo ho. Inghong selet meme ong. Ami le kardik asarpi ta. Mek le kemek pen. Hei, hei, nang disturb me ang tu. Dampo mo. Ho, kono, damnang ho, ne neng kedundelo tang ho. Bag konatlo, bag he? Bag? Nang mek janglo si bang papondetlo bo bag ke. Bag ke, ladak si bikok mati sarpi ho. Nang ta vangtere le, ne ta mek janglo ta ma theklongledetlo. Komatsi kepondet ne. Lahenlo si ne nangphan nangchiki dorde. Lasi ne atangka ta chepondetlo. Bag longle bide laso tangka ingbo-etpo ke. Bag ta kimi le vang sonte ko-an ke loss si ne. Ha nangdun, nangdun, nangdun. Ai, sarpi ta asap nanglang, asap nanglang. Usi, ning siksa, lap. Kevang le kevang der pamhut pen. Jok, lu amonit ta nangchiplung, nangchiplung de amek kejang si. Kopi dam bag along dak kedo ne ho check la. Hi, thangta avedet bu. Oh. Sika phone ke thap thot amonit ke jo. Kopisi nangkarplung den ma pu. Tangka si kavedet le. Ah, bag ta. Menso. Sika phone ta melo bag phone pelo menso. Nang si kejok lulu ko, ne ke sika phone ta kejoi pen lok lok lo. Tovar nangpeng-oi. Tovar nangpeng-oi. Apor ave. Atumi alar nanghui longvek nai. Atumi alar nanghui longvek nai. Ba ko nangsi choklo pu mati. Choklo pusi nangpipedetlo neke. Choklo puke nangnelo pu aphanlo. Chinine ma ko nang he? Oi, bata hini nangsot mege mati ko. Ingkroi nangpachiyoi lam ke nangne ke mati. Bang ahem kedam ke iphong choklo puke lake aron lo. Ha pachepon thudet paidu ke. Lang ta nangvihai ko nang. Chejoiji, chejoiji ke nangning kehanglo ko, nang ingkroi bo ko, thangbak ning ingkroi ma. Lason chejok nangne ko. Nephan nangchinilang nang, ne men ne kangteng. Nening nangchoteng te, nang nokkan nangteng. Nangphan nangchinilote, ne beng akon along suri kebak nangchethat damji hekon te. Usa lana. Ne nangphan nangpari hu ma ko. Ha? Nang lapan chen balang ko. Ha? Ha? Junjing, junjing mati ko nang. Piso di ini dia nang ni mati ko nang. Hai kap siya nang nang batai ini ke. Nangsot nang ni ke mati ko. Nang ko paksa na. Hai! Lapu kali, lapu. Wah, Kumarli, nangtum ke arong do-ong he. Chonghoilo. Eh, nang ko kacheteng tiko jo. Laphan chini nang nak tiko jo. Chini ma ko nang? Chini te ma ko, kachini-ong sulang no dak laphan ke. Lahai kachechini pahi paha kedo bom pati Kumarli. Ne lam arju tau. Oi, nangtum along he. Arleng kethe pen kachechini aling do ma? Do ta do jongjong lo ko. Nang langlili le. Ne ta aling kedo-o ko. Mothe lahai atum along pen kedam pen apor chepanho ingtungte pu aphan chok. Ente nephan ta laso aling WhatsApp along nanglo plot tha Kumarli. Ha? Laso aling WhatsApp along nanglo plot tha pati Kumarli. Laso aling kinu tong kinu ren ma, mate kiri tong kiri re mati ko jo. To chet bon kula. Masi WhatsApp along le kachesend meji mati ko. Arleng the pasi kachechini nangji le. Lahai nang hang ta bo ko. Dam ta, dam ta. Togok pomo beng ho. Thalang. Lapu kali lang. Nang henlo bo ko, ne piso bag kanghu pon abang. Ne henlo ti ma ko. Atangka ning sisi kapho ver le. A bag ta kamenso. Nang nangnep thekthe ong si ne si diya nangchang aphan vang rong lo. Korte, nephan nang map den ne de. O ko kanghu aso ma nang. Diya nangchang chok chokche. Nang papho selong nangji. Chinilo bo. Diya kachehang chok chokche. Thalang den te. Diya kachehang pen ingsamjin pen pachot den na. Korte, nephan nang diya den he. Please pen. Hui ko, neke kekanghu. Ako mo beng patang telo ma ho, mo action. Nangji ke thi noi. Kap noi nang ta. Hui ko ante le ta kekat lo ko. Hui ko. Nephan si nang diya un-e pu ha. Ne along ke aseng ke dokok. Chokchelo, diya ta long-elo. Neke thang apap ta avelo.